teoretycznie? Tak. T, T, O, O, re, re, ty, ty, czy nie? czy nie? T, Te, O, O, re, re, ty, ty, czy nie? czy nie? Teo, To, re, re, ty, ty, czy nie? czy nie? Teore, To, re, ty, ty, czy nie? czy nie? Teore, To, re, tycznie. ty, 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 czy nie? Teoretycznie. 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 Tak. Tak. Teoretycznie. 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 Teoretycznie, Kornelko. Tak. Powtórz. Teoretycznie. Teoretycznie.